Nad said saate alguses siis igaüks kätte teksti, see tekst on ühesugune, Kertu Rakke poolt kirjutatud luuletus. Ja nüüd nagu ma aru saan, on missiooniga kenasti ühel pool kõik osalised. Olen ma õigest aru saanud, laulud on valmis? Ei tea midagi. Ei tea midagi, sa oled midagi selle. Loodame. Aga sul on natuke aega mõelda, sest me alustame Svenist. Just, tahad kuidagi sisse juhatada oma laulu. Ensemble Vanilla Ninja 50%-lises ulatsuses on seda, ja ulatsus on seda laulu esitamas täna. See on sul vist üle pika aja nükkene ühine töö jälle koos Vanilla Ninjaga või? Jah, täna eksklusiivselt siin. Lahe. Mhm. Noh, aga kuulame. Aga proovime. Just. Oleks valmis? Jep. 3, 4. Olen alla sinu trepis, istun nupiken, kuida oli õhtu. Mul äsja lõppen korralikus seksist ja trepiast meist pistmed löövad kõhtu. Tamas on õues, linn magab mõni mutte, pühib hoovi ja lõpuks läbi linna koju jõudes ma peale unemud midagi ei soovi. Treppil on astmeid mitu saada, treppil on pikad käsipuud, palju võiksid jutustada meile. Treppi astmed väsinud. Sinu tuppa, öö on hullult lühike, alla tulles mõistan jälle hukka oma armus südame. Oma armus südame. Trepp rulib. Trepp. Suur päeva! Sven Lõhmus ja 50% ansambel Vanilla Ninja, nende nii öelda number siis tänase just lauluvõistluse tarvis. Minu ettepanek oleks nüüd kuulata psühoterrori versiooni täpselt samale tekstile. Palun! Palun, herrad! Pigem laksin... Okei. Tuge siia! Tahate koos laulda? Laulge koos!